Belajar membaca Al-Quran khusus untuk pemula, ngaji Iqra 1 halaman 23. Bismillahirrahmanirrahim. Fa. Sekali lagi, fa. Fa, a, ra. Fa, a, ra. Fa, a, do. Fa, a, do. Ra, fa, so. Ra, fa, so. Fa, ta, ha. Fa, ta, ha. Ra, ja, za. Ra, ja, za. Ha, fa, dha. Ha, fa, dha. Ta, a, da. Ta, a, da. Sa, fa, ra. Sa, fa, ra. Sha, kha, da. Sha, kha, da. Sa, ra, dha. Sa, ra, dha. Kha, fa, dha. Kha, fa, dha. Sha, ra, da. Sha, ra, da. Fa, za, a. Fa, za, a. Tha, ra, ta. Tha, ra, ta. Dha, fa, ra. Dha, fa, ra. A, ba, ta, tha. Ja, ha, kha. Da, dha. Ra, za. Sa, sha. Sa, da. Ta, dha. A, ra. Fa.